الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга а, тӀаккха шуьга а Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду Делах кхоьруш хилалаш, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Бусулба долуш бен дала ма лойла шу. Даиманна массо а хьолехь хьо Делан лай вуй хууш, и АллахӀ Дела хьан Эла вуй хууш, массо а хьолехь даиманна бусулба хила гӀорталаш. Даиманна хьайгара цхьа ледарло яьлчий, цунна тӀаьххье: «Я АллахӀ, везан Дела, гечде ахь суна, къинхетам бе ахь сох», — аьлла, Деле гечдар доьхуш, ахь дина долу вочу хӀуманна тӀаьххье дика хӀума а деш, дика болх беш хила хьажа хьо, тӀаккха бусулба волуш валар хир ду-кх Дала мукъалахь. Дала боху Къуръан чохь, сурат Тавбат чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Дала боху, хӀара дуьне кхуллучу дуьйна дӀа Далла гергахь, Делан хьесапехь, АллахӀ Далла гергахь долу йозангахь дӀаяздина а долуш, хӀара беттанийн дагардар, хӀара беттанийн хьесап 12 бутт хан ю шуна, аьлла Дала. Оцу 12 бутт юкъахь биъ бутт бу шуна хьурум, Дала хьурмат совдаьккхина, Дала къаьсттина чӀогӀа вайга лерам белаш, оцунна хьурмат делаш аьлла биъ бутт бу шуна, аьлла Дала. ذلك الدين القيم. И биъ бутт ларбар, Дала ларде бохуш долу хӀума лардар, иза нийса хила долу дин ду шуна. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, боху Дала, варийлаш, оцу беа батта чохь зулам ма делаш. Варийлаш, оцу беа батта чохь вовше зулам ма делаш, шайн догӀмашна зулам ма делаш, зуламанах ларлолаш оцу беа баттахь, аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀаккха вай Ӏеламнаха боху, оцу беа баттахь зуламанах ларлолаш бохуш дерг, йисан йолу хенан чохь шайна товрг леладе, оцу беа баттахь зуламанах ларло аьлла кхета дезаш дуй вай оцу аятах аьлча, хӀан-хӀа, иштта кхета дезаш дац вай, боху Ӏеламнаха. Къуръан чохь, Бакъарат чохь дукха деана: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ламазаш ларделаш, юккъера ламаз ларделаш аьлла аят ду-кх вайн деана. Юккъера ламаз бохуш дерг Ӏуьйра ламаз ду аьлла, малхбуза ламаз ду аьлла Ӏеламнаха. И юккъера ламаз ларделаш бохучун маьӀна ма даций, и юккъерниг ларде, диснарг нис ма-даллара дер аша боху маьӀна ма даций цунна. Оцу юккъера ламаз ларде бохуш дерг, массо а ламаз ларде, къаьсттина юккъера ламаз ларде аьлла кхета дезаш ду-кх вай цунах. Иштта Дала боху вайга: варийлаш, цкъа а зулам ма делаш, амма къаьсттина оцу беа батта чохь зулам ма делаш аьлла, и зулам дар чӀогӀа дихкина хила болу биъ бутт бу иза. ТӀаккха и хьурмат долуш болу биъ бутт бу иза, оцу Къуръан чохь и зулам дийцар дукха хилла, Ӏеламнаха хьадийцарехь, оцу Къуръан чохь и зулам дуьйцуш, оцу зуламнах хьадаьлла хила долу хӀума дуьйцуш, 249 аятехь хьахийна Дала Къуръан чохь и зулам бохуш долу хӀума, и зуламан боьха хилар, и зулам цӀармат хилар вайна довзуьйтуш, вай оцу зуламнах хера довлийта, дуккха 200 сов меттехь Дала Къуръан чохь аьлла вайга: варийлаш, зуламан герга ма гӀолаш, зулам доккха ду шуна аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла хьадисашкахь хезна вайна: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Варийлаш, зуламнах ларлолаш, и зулам кханалерчу къематдийнахь бода хила дӀахӀуттур долуш ду шуна. Кханалерчу къематдийнахь вай массо а серло лоьхучу денахь, оцу сурт тӀай тӀехула дехьадолчохь массарна а вайна серло езар ю, амма хийла вай маттаца, вай куьйгаца, вай когаца, вай ямарт хьажийна бӀаьргаца, вай латийна долу къа бахьана долуш, вай дина долу зулам бахьана долуш, хийла бода хила герга ду оцу дийнахь вай массара а серло лоьхучу дийнахь. Цундела боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, и зулам бода хила дӀахӀуттур долуш ду шуна, варийлаш, оцу зуламнах ларлолаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна, Дала къудси хьадисехь аьлла аьлла: «Я Ӏибади, хӀай шен леш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша. Ша дина долу хӀуманна хӀара хӀунда динера аьлла жоп деха да воццушехь, ша шена зулам дар дихкина шуна, варийлаш, вовше зулам ма делаш», аьлла-кх вайга Дала къудси хьадисехь. Цундела оцу зуламнах Дала лардойла вай, куьйгаца деш долу зулам, когаца, вукху доцуче вахарца, вукху доцуче ладегӀарца, вукху доцург дийцарца, вукху доцуче хьежарца вай хийла деш хила долу зуламнах Дала лардойла вай. Иштта вай деш хила долу зуламнаха къаьсттина вай лардала дезаш йолу хан хӀара ю-кх хӀара, и биъ бутт, Дала Къуръан чохь хьахийна болу и биъ бутт. ТӀаккха Ӏеламнехан барт бу, массо а Ӏеламнехан барт бу, и Дала Къуръан чохь и ашхӀурул-хьурум олуш и биъ бутт, царах дуьххьарлера бутт Раджаб бутт бу. ХӀара тахана вайн, вайгахь болу бутт бу, хӀара тахана 11-гӀа де ду оцу Раджаб беттан, хӀара Раджаб бутт тӀера дӀадолалуш ду иза, хӀара Раджаб бутт бу, юха цул тӀаьхьа мархий бутт дӀа а баьлла, вай хьаж доьхку хан тӀейогӀучу хенахь, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, и кхо бутт цхьаьний болуш болу и кхо бутт бу, вайна хӀинца карахь болу хӀара Раджаб бутт бу, и биъ бутт. АллахӀ Дала Къуръан чохь стигланаш, латтанаш кхуллуш дуьйна дӀа: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», аьлла, чӀогӀа зулам дар, вон хӀума леладар дихкина хила йолу хан ю шуна хӀара. Вайна хӀара карабеана хила болу Раджаб бутт царах дуьххьарлерниг бу. Ӏеламнаха, Делан гергарчу наха олуш хилла, хӀара Раджаб бутт хьокъехь аьлла цара, Латаифул-МаӀариф чохь боху: «شهر رجب مفتاح أشهر الخير والبركة». ХӀара Раджаб бутт муха бутт бу хьуна аьлча, массо а беркате, дика хӀума хьуна тӀедогӀуш хила болу беттанийн догӀа ду хӀара Раджаб бутт аьлла. ХӀара Раджаб бутт массо а вайн беркат, массо а дика хӀума вайна дӀадоьллуш хила болу беркате бутт бу хӀара Раджаб, хӀунда аьлча хӀара Раджаб бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, ШаӀбан, Рамадан, Шаввал, Зулкъаъда, Зулхьиджа бохуш хаза нехан санна еза хенаш ю вайна, и ерриге а и хаза хенаш, и еза хенаш, беркате хан вайна дӀайоьллуш йолу хан хӀара Раджаб бутт тӀера дӀадолалуш ду аьлла-кх Ӏеламнаха. Цундела Абу Бакр ал-Варракъ ал-Балхи бохуш, Делан гергара стаг хилла иза, Дала къинхетам бойла царах, Дела реза хилийла царна, цо аьлла дош ду-кх: «شهر رجب شهر للزرع». ХӀара Раджаб бутт вай буьртиг дӀабе безаш йолу хан ю шуна аьлла цо. Вай Ӏамалийн буьртиг, вай дика беш хила болу белхан буьртиг вай дӀабе безаш йолу хан ю шуна хӀара. Цунна тӀаьхьа богӀуш болу ШаӀбан бутт, хӀара Раджаб дӀабаьлча тӀаьхьа богӀур болу ШаӀбан бутт, вай хӀокху баттахь дӀабийна болу буьртигина хи дуттуш, асар деш, оцунна дола дан дезаш йолу хан ю иза. ТӀаккха тӀаьхьа богӀуш болу Рамадан бутт, мархий баттахь вай дӀабийна болу буьртиг хьаладаьллачунна, оцунна стом вай хьаоьцуш, оцу стоьмах пайда оьцуш хила йолу хан ю шуна Рамадан бутт аьлла. Цундела вай дуьненан масал далийча, цхьа-ши бутт баьлча, цхьанхьа хьо охьатоха лата ваха везаш ву, хьуьнарш къовса ваха везаш ву хьо, ши бутт баьлча соревнованеш ю хьан. ХӀо шина баттахь цхьа-ши бутт баьлча ваха везаш ву со бохуш, хьо вижина Ӏийча, ахь кечам ца бича, уьш тӀекхаьчча хенахь, соревнованеш тӀекхаьчча хенахь, чохь хӀума а йоцуш, цхьа гали санна текха а вина цӀа ваийтар ву-кх хьо цигара. Иштта хӀара мархий бутт тӀебале, ши бутт баьлча мархий бутт бу вайна тӀебан безаш бохуш вай паргӀат а дойла ахьа, мархий бутт тӀебеача вай кхоччуш цунна стом эцалур бац шуна. Цундела дикачу наха, Ӏеламнаха, Делан гергарчу наха хьалхе дуьйна дӀа кечам бан болалуш хилла. Иштта вай кечам бан безаш хилла йолу хан хӀара Раджаб бутт, тахана 11-гӀа де долуш дӀабоьдуш бу хӀара Раджаб бутт, хаза нехан санна чӀогӀа къахьега дезаш, вай дикачу балхахь совдовла дезаш йолу хан ю-кх хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «سددوا وقاربوا», массо а хӀуманна тӀехь нийсаниг лахалаш, гӀоле дерг лахалаш, уггар нийсачунна герга даха хьовсуш хилалаш олуш хилла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цхьа хан лоьху вай, ванахь, тоба дан хӀун хан хир яра те? Хьо нагахь санна тоба дан хан лоьхуш валахь, уггаре беркате хан хӀара ю хьуна. Нагахь санна цхьа дика болх болор бара ас бохуш хьо валахьа, ахь дика болх боло безаш йолу хан ю хьуна. Нагахь санна сагӀа доккхуьйтур дара ас, сагӀанаш догӀур дара ас хьо бохуш валахьа, ахь сагӀа даккха дезаш йолу хан хӀара ю хьуна. Нагахь санна цхьаьна оьгӀазвахана а волуш, цхьаьнца дов лело гӀерташ волуш хьо валахьа, Делан шен дуьхьа, веза-сийлахь, хӀара Дала базбина хила болу хӀора Раджаб баттахь, Делан шен дуьхьа тхойшинна юкъаметтиг йостур ма ю ас аьлла, ахь стаг къинтӀера ваккха везаш йолу хан ю хьуна хӀара Раджаб бутт бу хьуна, дӀабоьдуш бу хьуна хӀара, цундела хьайн ницкъ кхоччуш барамехьа, Далла Ӏамал ярехь вай совдовла дезаш йолу хан ю-кх хӀара. Уггар еза Ӏамал, уггар Далла дукха езаш хилла йолу Ӏамалех вайна ма-хаъара, марха кхабар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, хаьттина хилла-кх цуьнга, элчано аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна, Дала элира аьлла. Дала Ӏазза ва Джалла элира аьлла дуьйцу Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Адамо мел деш хила долу хӀума, цунна мел деш долу, цо еш хила йолу дика Ӏамал, иза цунна шена ю, савм доцург, марха кхабар доцург, иза шен ду, цунна ял ша кхочушйийр ю аьлла-кх Дала Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Ӏелам наха вайна и маьӀна билгалдина, вайна даьстина и маьӀна. Вайна ма-хаъара, Дала шен къинхетамца вай мел деш хила долу хӀума Дала совдоккхуш ду-кх вайна. Вай муьлххачо цхьа дика хӀума вай дича, уггар лахара барамехь Дала иттане совдоккхуш ду иза, إلى 700, ила 700-не Дала совдоккхуш ду иза. Ахь дина долу цхьа дика е уггар лахара барамехь 10, 700-е кхаччалц Дала совдоккхуш ду хьуна иза. Цул совнах, АллахӀ Делан къинхетам муха бу хьуна аьлча, цхьа вон хӀума дан нийят а хилла, цхьа вон хӀума дан кечам а бина, и вон хӀума да ца деш, нагахь санна хьо вухаваьллехь, ахь и ца дина долу вонна дуьхьал хьуна Дала дика яздеш ду-кх. Вай ойла йича, ойла ечу наха ма-аллара, муьлхачу низамехь гина вайна иза, муьлхачу пачхьалкхехь ду иза, хьо цхьа вон хӀума дан ара а ваьлла, и вон хӀума да ца деш хьо вухавирча, ахь и ца дарна совгӀат ду хьуна аьлла луш цхьа а гиний вайна. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь шен къинхетамца вайна шен къинхетам билгалбина-кх, вон хӀума да ца деш хьо вухаваьлча Дала дика деш ду хьуна, إلا الصوم, амма ахь марха кхаьббехь, оцу марханийн ял, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب, мархане кхабар ял АллахӀ Дела ша воцчунна бен хуур доцу йоккха ял ю-кх Дала кечйина. Абу Умамат бохуш сахьаби элчанна тӀе а веана: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, йийцахьа шена Ӏамал, ша и Ӏамал йича, ша ялсамане гӀур волу Ӏамал йийцахьа», аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليك بالصوم». Марха кхабалахь, «فإنه لا عدل له», мархане кхочуш хӀума дац хьуна, элира цуьнга. «Я РасулаллахӀ», юха а веана и цхьа хан яьлча, «Я РасулаллахӀ, ша ялсамане вогӀуьйтур волу хӀума дийцахьа шена», аьлча, «عليك بالصوم فإنه لا عدل له», марха кхабалахь, цуьнга кхочуш хӀумма дац хьуна, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул деза ду иза марха кхабар. Цундела дуьххьара сайга, шуьга хьехар до-кх ас. Дуьххьара сайга, шуьга хьехам бо-кх аса, хӀо безачу, хӀо Раджаб баттахьа, уггар лахара барамехьа, вайх уггар ледар волчо кхо марха кхаба дезаш ду, цо нагахь санна могушалла цунна елахь. Уггар вай ледар волчо кхо марха хӀо баттахь кхаба дезаш ду, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, олуш хилла: кхаа дийнахь, батта чохь кхаа дийнахь ахь марха кхаьбча, Дала хьуна и бутт ахь берриге кхаьбна санна ял луш ю. ХӀунда аьлча цхьа дика Дала иттане совдоккхуш хилча, кхо марха ахь кхаьбча, 30 марха ду хьуна, хӀора баттахь, хӀора бусулба баттахь кхоккха марха а кхобуш хьо вогӀуш велахь, хӀора баттахь дерриге мархаш кхобуш санна хьо вогӀуш ву хьо, цундела лахара барамехь кхо де марха кхаба дезаш ду вай. Тахана вай ма-аллара 11-гӀа ду вайна Раджаб, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хийла хьадисашкахь билгалдина вайна. Нагахь санна кхаа мархана тӀехь хьо вацвала лууш валахьа, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, хӀора бусулба бетта 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа дийнахь кхабалахь и марха олуш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀинца вай хӀо лелош долу хьесапца, кхана Ӏийна дуьххьарлера марха а долуш, воскресенье дуьххьарлера марха а долуш, 8-гӀачу мартехь нисло-кх вай иза, оцу дийнахь дуьххьара марха а долуша, кхо марха вай кхаьбча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хилла долу суннатехь нисло вай. Цул кхин соввер ма вара со аьлла хеташ валахь, вайна элчано, Делан салам хуьлда цунна, хийла хьехарш дина-кх вайна, оршот, еаре, понедельник, четвергехь мела марха кхабар. Кхин соввер ма вара со аьлла хеташ валахь, صيام داود, Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьбна хилла долу, цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь достуш хилла долу и марханаш кхабар. Цундела вайна хӀара хӀокху хенан чохь вай мелла а чӀогӀа къахьега дезаш ду вай марха кхабарций, дика Ӏамал ярций, тӀаккха уггаре коьртаниг, уггаре коьртаниг и ша дерриге а вай хийла мел деш хилла долу хӀума, лардеш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, хӀара багара вай мотт бу-кх. Хийла дуккха а Ӏамал йо вай. Къа хьоьгу вай, цхьа кач веллачу хенахь, цхьа малла веллачу хенахь, хийла цхьа галдаьлларг а олий, цхьа гӀуллакх доцург а олий, ца аьлча хӀумма а хир доцург а олий, ша дерриге а Ӏамал хийла дӀайолу вай. Цундела мотт ларбар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ма-аллара: «أكثر خطايا ابن آدم من لسانه», адамо летош долу дукхах долу къинош маттаца ду шуна. Хийла тӀаьхьаш лер, хийла цхьа хаза уьйр безам болуш Ӏаш волу шина стага юкъе гӀуллакх доцург а олий, цаьршинна юкъаметтиг йохаяр, ма чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Ма чӀогӀа ахь мел яккхий Ӏамалш еш елахь, шина стагана юкъахь нагахь санна церан юкъаметтиг йохур йолуш ахь дош аьллехь, хьо мел чӀогӀа Ӏамал еш валахь, и ерриге Ӏамал ягина дӀайоккхур йолуш доккха хӀума ду-кх иза. Цундела вай мотт ларбеш, вай куьг лардеш, ТӀаккха хӀокху хен чохь, хӀокху беркате хен чохь къаьсттина кегийрхоша оцу телефон чухула хьакхоьхьуьйтуш йолу хӀума, дӀакхоьхьуьйтуш йолу хӀума, мелла а бусалба динехь долу нисдала гӀерташ, Дала хӀара беркате хан ларъечарах дойла вай. Дала Къуръан чохь боху вайга, Дала язйина хилла йолу хан, Дала язйина хилла йолу Ӏамал, Дала язйина хилла йолу меттиг нагахь санна хьо ларъеш валахьа, и хьан дог ийманах дуьзна хилар билгало ю хьуна аьлла. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.